warahmatullahi wabarakatuh, geng. Kembali lagi bersama Join of Al-Haq MV. Yang belum scrutineering. Oke, geng, mata panah. Bisa scrutineering. Info kita kali ini. Tenda waiting zone. Aku mau lari agak sepatu, jadi nggak iso mlebu dari media. Terima kasih. Jadi infonya ini nanti pakai motornya Mas dari bengkelnya Pak Dinar dan dari bengkelnya Mas Yongki. GL bracket 7,5 sama ME King bracket 7,5 Pak. Jalan rame Pak Bos. Moga-moga lancar, tidak ada hambatan di kondisi lain.